Ddim eisiau. Nid e fel la. Rhaid bod yn neis. Mae'n neud y gweld ti wedyn. Ti'n gallu neud yna. Fel la? Go on te. Yna mwy? Go on te. Go on eh. O, helo. Dyma Rocket League. Oh, wow! Mae hwn yn edrych... Morgi mawr gwyn. Mae hwn yn edrych yn debyg i'r VR cage yeah. shark. Yeah. Mae hyn, actually. Oh my god, ydy bron y cachu hynna. Mynd blw. Okay. Dwi'n lori. Os ti'n colli mae'r shark yn dod mewn. Pwy ydw i gyda? Sa'n siŵr? Wait. Dyna fi. Ble ydw i? Mae hwnna'n fi? Na, fi top. Pa'n yw ti? Na, fi'n glas. Gol! Right, rwy'n ddim yn ar tîm ti, te. Pwy fi yw'r... Pwy yw'r glas? Rwy'n oran. O, fi yw'r ti, te, Thomas. Fi yw'r glas. Pwy sy'n ar Fi'n tîm hoffi fi? hwn. O, fi fyna, fe? Dyna fi. Le mae'r gol? Dyma fi'n troi yn y con. Ydyn ni'n sgorio yn y glas? Na. Dwi'n cofio. Oren, surely. Sut ydw i'n Yeah. actually? O, nes i'n swnio fi. Le mae'r pêl? O, dyna fe. Ei. Le mae'r cube? Ronaldo. Ar y fach. Dribble o fer o'r ffordd. Oi! Nawr chi'n defnyddio'r special abilities? L3. L3? Yes. Three, that's not Beth yw health... Oh, yeah, sorry, yeah. Yeah. So mae rhywun gyda suction. Oh, yeah. Punch. Rwy'n just wedi swapio lle efo fi. Suction. Oh, beth. Oh my gosh. O na! Pwy sy'n drifo lan y wal? Mae fyna. Mae pawb. Chi'n dod i... Mae tat ci fel arfer yn neud pethau fel yna. Fe jyst yn cael diwrnod hamddenol. Ddim yn chwarae pêl-droed. Fe jyst i'n mynd am raid yn y car. Hapus i fod yn fyw. Mynd lawr i Tesco, cael o'n Dyna ni. Na! Ddim eisiau prynu unrhyw beth, jyst eisiau cael edrych beth sydd yna ar offa i fe. Yay! Ni'n ennill. Jyst i chi gael gwybod. Sgorio. Pan o'ch chi gyrru lan y wal, literally. A ni di sgorio. Okay? Right. Pwy sy'n actually ar tîm fi? Da iawn, thank you. Pwy sy'n oren? Fi? Reverse, mae reverse yn ei ddweud. Ddim ar fi. Ble mae'r amddiffyn? Ai! Dim am dim No! No! Oh, on goal. Damn. Sugar. Fi wedi sgorio'r 2 gol hyd yma. Edrych o hyn! Un i'r tîm wrong, ond ie. O, dwi'n ti'n ei Jeez. O, rwy'n hwn yn lwcus. Right. Dyma fy'n deall lle mae yw. Gwthio fe mewn. Y hwnna left fe toggle. Dwi'n clywed hyn. O, na, gyfer rhywun. Oh, Stephen. Damo. Just man Ww, amser. ti'n edrych ar un yn So, L3 yw'r yn stick. ni'n sgorio yn y plwm. gol oren. Plunger. Ges i plunger Yn y fyna. Ie, rwy'n fi Os ti'n glas, so ti moyn Sgorio fe gyfer mewn. mewn y glas. Okay. Na. So, Thomas, sgorio fe yn ôl fe. Oh, yma! Nes i just neud flip. Oh, Oh, nerds. nerds. Ie, dwi'n nerds yn chwarae Rocket League. Ni yw'r Be, nerds fel y sy'n logo? chwarae. Fideo hwn? Come on, draw in. What? Ble ni'n cael... O, ni'n cael specials o'r oren. Come on. Oh, shit. No! Reverse! Na! Dim o'r teamwork, come on. Ti'n fwrw fe i ffwrw o'r gol! Pai plungio fi! Speed boost. Oh. Speed boost, good. Oh, nice. Mae'n rhoi speed boost i fe. O, i fe. Right. O, ia. Oh, reverse. Dwi'n methu actually go. Ti ddim actually, ti, na. Ti'r unig un. Oh, beth yw hwn? Boing. Power Rangers. Come on, Thomas! O'n i jyst yn ymwneud â fo. Fi'n gwybod! Ti gweld, Eddie? O pob highlight. Wait, Tom, ti ddim ar tîm fi?
Ti'n ore? O, ti'n ore? Ie, ti'n ar tîm fi. Stephen! Ti'n rhaid i'n mynd lan o waw. Dwi'n eisiau dweud yn y Wedi cymryd 3 gol. Be o Tom? I gweithio mas. Ti'n hoffi be o Tom? Mae'n good. Ah, criw. Yes, I'm safe. O, ti'n mynd ôl! What the heck? Hwna'n ability amazing. Nes i'n bumpo mewn i fi, Stephen! Yeah. Dwi'n mynd i'r Ti'n mynd i coffi yna? Be mwy fi? Ni ddim yn chwarae Rayman fel. Ti'n symud ymlaen o Rayman. Dwi heb. It's over. Right, Betty. O ie, os ti'n gwasgu triongl, bydd ti'n edrych ar y pêl. O, na! Mae'na post. Right, but I'm going to go. Oh! Different. Da iawn fi. Da iawn! Dwi'n heiddi hyn! Dy foment di yw hwn, Thomas. Mae gadael unrhyw un cymryd. Fe o'r ddi wrth y Wel, o pawb yn meddwl bod fi'n Stephen. Wow. Put the codes in the bit. Wel, os fi'n mynd i colli, fi. Yeah, own goal. Yeah, own goal. Right, here we go. Yeah! Cheating! Gwasgu start! Ah, typical! Typical. Le ath hwnna? Be ti'n neud, Stephen? Mae'n eitha amlwg erbyn hyn. Dwi ddim yn deall. Unrhyw. Freeze off. Come on. Oh no, ready to freeze over. But ni ar un tîm mynd i Stephen! Ti ddim yn gael yn y beth! Oh, just spike go on, mynd mewn. Go on. Fi eisiau gwylio'r bit lle yn ochr yn ochr. Oedd fel y three-legged race gyda'r ceir. Os ti'n gwythio fi off y bail. Nice one, Tom. Come on now, ni rhi cael yn ôl. Ah, na. Post. Baraba! O, da iawn. Spikes. Na chewch. Spikes yn bad. Ia. Dwi'n o punk rock right now. Ooh, you know. Boink. Goal view. Dyma peth gorau Da fi iawn wedi clywed ar fi. sbel. Na, pwp! Go on, shot that way. Oh, rwy'n mewn, rwy'n mewn. Ti'n neud o? OK, swapio drosodd. Nice one, Tom. Dyma ti. Rhaid yn gyflwyn o! Fel hwnna, prodigy. Strike. So, Stephen, ti angen pasio un ti draw hefyd. Ie, Ni dwi'n fi'n colli. Stephen, Ie, ma' ti wedi ti- gwasgu. O, ie. No, dwi'n beth. Sorry. Dwy loch o slid. Stephen, nes ti just gwasgu? Ti wedi gwasgu. Hwna fel, ti gyda'r pêl, ti fel, fi'n mynd efo gan. I win my trophy. Ie, mewn mae controller ti angen. OK. Mynd nôl. Beth yw'r menu? Os ti'n mynd draw. Okay. O, down to Beth yw'r things eto? L3. R2 i ddifo? Remev? Really? R2? Ti just wedi bod yn wario, pen? Ie, remev o'n mae'n... Ie, R2 i ddifo. Ie, Ie, a wedyn... Cilch mynd y gyflym. Ie, cilch, cyflym. Gwythio hwnna mewn am y special ability. Okay. We just gythio'r byd. Ie. Fan miss. Edwardom.
Ti'n cofio Aquadome yn Abertawe? Oh, yeah. Wave machine, eh? LC2. Aberafan, ie. Cyn oedd yn LC2, Aberafan, Abertawe. Ie, So fi lawr yna. Oedd yn mynd ti fas i'r Fine, dila. fi. Wel, ysgael yna lawr, a ti'n gwybod, ti lawr yna. Okay. So fi lawr yna. Tom, mynd o'r enw. Es i na gyda'r Boy Scouts. Actually, le ti lawr yna. Ti eisiau fan hyn, fi eisiau fan hyn, cos mae'r mic yn ffordd fi. Fi ffili gweld character fi. Tom, pa sgrin i ti? O'n i lawr fyna. Ti'n fyna? Ie. Right, ti wedi dewis glas. So, dyna'r dwy Okay. peth gorau sydd wedi dod allan o So- Abertawe. Right. Okay. Yw Aquadome a Joe's Ice Cream. Na. Na, glas a glas a glas, so join orange. Ar edrych, obviously. Pwy, fi? Pwy sy'n lliw pan? Pwy si pwy? Rwy'n fyna. Yeah. Right. Okay. Ti'n just bod dau a dau. O'n i'n hoffi... Pwy ars? Os ti'n dod mas, A wedyn... Sut dwi'n dod mas, no? Press start. Options. Chi gyd Na yn ni, rhan o na. gwaith ti. Change team. change team. Oh, there you go. Okay, Dewis. so oren. dau o'n i'n mynd i oren, dau o'n i'n mynd i glas a wedyn. Sut ni'n dewis So oren? a fi'n mynd oren. Na, ni'n mynd glas. So, Okay, so ni dau... Join blue. Na ni. Okay. Nice flip! Oh, yeah! Amazing! Yeah. I'm going to have a pale, just made him a flip. Could be. Pirouette. Yeah. Nice. Whoops. Yeah. Okay. Spectators loved it. It's all for you guys. Hey. Ah, O, da iawn. damn it! Wyt ti'n mynd ffordd fwy sy'n... Gallu gael fi Gareth. Bale. Car of Bale. Mae'n ceir yn iawn. Hey. Right, fi di cofio na. Oh. Rwy'n really blin am y Jesus. Ooh, beth sydd wedi digwydd? Spikes. So ni'n licio spikes. So ni'n licio spikes. Okay. Go away, Oh, na. spikes. No, na, hwnna'n mynd. Na, that's fine. Ah, damn. Rwy'n mynd i gofyn. Okay, okay, go. Na! Reverse. Okay. Na Oh, fi. na ni, Yeah. go! Go. Boom! Go, go. Yay! Da iawn, telu. Da iawn. Nawr mae game dyn ni. It's gweithio mas o controls. Yeah. O, mae'r person sy'n sylwebu gyda tôn llais really squeaky ar sgorion o whatever. O, mae'n kind of lan. Beth os mae'n gwylio hynna? Basically, trwy'r game. Mickey Plum. Mae Cymru'n colli a ti'n neud y sŵn na. A mae'n Ie. neud llawer gwaith. Mae'n ia. Bydd y dyn... Whoop. O, da iawn. Dweud, o, dwi'n methu aros i gweld fy hoff fan o'r gemau fideo. Ie. Ai, ble ti'n mynd gyda'r pêl na? Yn dweud y peth fan yna. Fi'n basio. Wedyn mae'n mynd, Oh, na. Ai, o'n neud o boi. Ah! a dyna tîm o'r enn yn y blaen. Oh. Mae ddim yn rasio cyffalau. Sold! Mae hwnna'n graphic. Dyma rhywbeth wedi digwydd. Boom! Oh, nice. Yn clem na fi. Byddai'n gwylio'r yn Oh, I mean, just dros the top of fi. Ie, fel gymnastig ar y mat. Pwy ma? Oh, na, sorry. Ti'n gweithio Sorry. wedyn? O'n i tu ôl ti. Oh, Ie. diolch. Mae'n iawn. Dwi'n trial. O, fi'n bod... Ti'n mynd reit mewn i gefn. O, Ah, na, fi di... Oh. Ffitio. o, ble yma? O. Ystyn pil na. Oes na game cyfrifiadur... Hooray! Oes na game fel cyfrifiadur Hunger Games then? Ie, Yeah, Gogledd Cymru. yeah, I suppose, yeah, ond actually... Minecraft mod. Yeah. Minecraft, not bad. Yeah, I suppose more there. Oh, yeah.
suppose dyna'r pethau gosaf. Ie, fel Battle Royale. Ie, ond oes yna ddim actual official Hunger Games game. Ys bydd hwnna'n eitha cool. Weithio mae Smash Bros. Ie, ond dwi'n meddwl Hunger Games, I suppose it is fight to the death, fanna hefyd. Ond maen nhw gyd yn fel claffio i'w gilydd. Ras, mae bach o ti'n methu cael o'n da iawn. Oh, come on! O'n ni wedi rhoi boost i ti. Fi eisiau cael boost hefyd? Na? Yes! Iawn! Boom! Bring the boost to the backfire. Boom! Come on, ti'n gallu neud e. Fel ar y bike yn tro gyntaf. Come on! Oh yeah! Oh! Wow! Yw yna nawr? Pintri? Fi'n credu sy'n pintri. Na, nhw wedi... Mae'n mynd i trio. Mynd y gwael yna. Hello. Tom, ni angen Actually, o'n i'n mynd o Thomas pan bai Stephen oedd yn. Oedd yn just yn gyrru lan y wal. Oh, no! Oh, my God! Actually, Stephen. Dyna na, nice. Le mae e? Sa'n gallu marcio fe, mae fe ar y to. Oh, re-uchel. Oh, no. Oh, dear. Pim. I did a score. Entertain. Mae'n 2 munud ar ôl. Wel, ni'n cael 10 gol in... Yw yna na. 2 munud hanner. Oh, nice. Oh. Full-time proof and nothing. And that's it. No! Oh, no. Na ni, o. Oh, Boom. Snow White and Seven Dwarfs. Ie, a gyfer plentyn per mlwydd oed, mae'n eitha creepy. Ie. O'n i bach fel... Oh, no, just wait! No! Da iawn, mae'n hyn. Like you're going on dwarfs and Snow White. Mae'n caru fe mewn y basement. Oedd e ddim yn gael le ar y ffilms. Unofficial dwarf. Spiky. Oedd gormod o waid. Chance. Ie, fi rhaid ti'n mynd fe. Come on then, pop quiz. Beth oedd y enw'r dwarfs i gyd? Sleepy. Dopey. Doc. O, dyna'r un. Ti wedi dweud doc, so fi'n gwybod chi'n gwybod nhw. Dyna'r un mae pobl yn... Bashful. Dopey, grumpy. Iawn. Faint yw'r 5? Ie. Si just dweud grumpy dwy waith. O, o'n i? Super grumpy. Super grumpy. Na, so... Ie. Dumpy, gloomy, spiky. Fatty. Na. So bashful, sleepy, doc, sneezy, Yes. dopey, Chance. grumpy, un arall. Bashful. Yeah. There we go. So, fine. No. Come on, here we go. Oh. Oh, lle mae... Na fe. Spikes. Go on, Spike. Go on. Go on. Oh! No. Oh, no. Demolition. What did you need though? Pam di'r notification yn mor mawr? Os ti'n bump o rhywun, ti'n lladd nhw fi'n credu. Yeah. Demolition. Oh, no. O, rhaid hwnna'n... O, mae dal yn byw. Ie, mae dal yn mynd. Owain ar Mynd. Boom. Chance. Boy.
Get him down! Oh, come on. Shout out! No! You spots. Nice! Oh. Nice. Go on. Instant replay. Really kind of sucks. Boing. Boing! Oh. Yeah. Balls and cup. Oh, well, o'n I ffili arfer hwnna. Hello, Bowden. Oh, they met. Yes! Sorry. Treat a eiliad, guys. Treat a eiliad. Oh, no. We can do this. Yeah, fi 'di colli fe. I need to bwrw ti. Yeah. Dwgan! Lan yn awr. Dyma fe. Fyna. Na. Yeah. Go on. Ti gyda fe? Ah! Na. No. O, na. Oh. Oops. O, na. O, na. O, na. Oh, beth yw'r Dyma fe. O, na, mae'n mynd mewn! Oh! A wedyn nes i gwythio fe mewn. A wedyn... Sef ar lan. Oedd e just yn mynd i fathig. And it's the second of it. Definite don't go. The proof is in the pudding. Wy'n creu bod ni'n saff nawr. Boink. Unig da eiliad. Ti wedi cymryd unrhyw beth o gwylio pawb arall. O, mae'n mynd mewn! Yes! Come on, Pedro Eiliad! Come on, ni chi'n neud hyn. Flat out. Mae hwn fel diwedd Space Jam, yn dwi? Come on, Bugs. Just fe yn erbyn pawb. Here we go. Yeah, fi'n sylweddoli. Come on, a slime. Welcome to the... No, dai! No, na fe. Where i fynd? A bron pob Boom. reference fideo yma wedi bod yn rhyw fath o animation neu cartoon. Dyna yw'r thema. Dwi'n gwylio gormod o cartoons. Dyna oedd Rocket League. Yeah. Oh, yeah. A wel chi tro nesaf. The champions. Championes. Wel, da iawn, Stephen. Nes i trio. Beth yn ei na tro? Pam ni'n mynd adre. Dwi'n heiddi. Ni ddim yn byw gyda'i gilydd. Ti'n mynd yn sioc. Wow. Sorry, Stephen. Dim fi. A ti'n golchi'r llestri. Nôl i'r basement a ti'n not too far. Gyda Spike. Fi a Spike yn y dwarf. Dyna drwy enw.